liczy 16 tysięcy mieszkańców. Ośrodek przemysłu bawełnianego o starych tradycjach. Jest tu także wytwórnia silników wysokoprężnych. Leży u podnóża Beskidu Małego, a prawa miejskie posiada od 1767 roku. Od czasu zredagowania suchej notatki w encyklopedii sporo się tu zmieniło. Musiał się także zmienić herb Andrychowa, bowiem nie odpowiadał obrazowi współczesnego miasta. Projekt nowego herbu opracował mieszkający tu od lat plastik. Jest na nim rzeka jako symbol położenia miasta oraz człenko i zębate koło świadczące o przemysłowym charakterze miasta. A zaczęło się od tkactwa. Trzeba kobiecej ręki i zawodowej tradycji, by tkaniny były najwyższego gatunku.